Sobat Official, disclaimer dulu ya, video ini atau potongan video ini sudah beredar di sosial media dan kami hanya mengomentari saja. Namun, dengan adanya video-video semacam ini, kami umat Islam sangat berterima kasih kepada sang pendeta karena dia sudah turut andil dalam rangka menuntun jemaatnya untuk masuk Islam atau menjadi mu'alaf. Karena waktu Yesus tidur, dia ngorok. Ini manusia biasa kayak kita, butuh tidur. Ini bukan Tuhan. Halo? Di tempat lain Yesus melakukan mujizat, kayaknya ini Tuhan. Halo? Besoknya Yesus makan dengan lahap. Ya, ini manusia biasa kayak kita. Cara makannya sama dengan kita. Makanan favoritnya sama dengan kita. Ini bukan Tuhan, ini manusia biasa. Karena tidak mungkin ada Tuhan yang makan minum apalagi ngorok.